bed. Happy birthday ko, Bes! Hi, Kuya Fred! Happy birthday! Happy birthday kayo, Fred! Delete today. Happy birthday sa ako ang pinanggang umagad, Freds Gisando. Happy birthday! Ito, first of all, kanang nak, happy birthday dahil nya may tag ko anak kanang today is your special day and today is your birthday nya paglipay-lipay ron o may tagaan ka o nang mayong panglawas sa Ginoo na o mayong kan kanang long live and long life in this world nya may tag matagaan na mo blessing ni Hana na nga para sa inyong ginduha nga matagaan na mo anak or unsa man na maabot ninyo support rami ninyo or support ako para sa inyong duha og nara ko diri na nga usa ka amigo nimo og happy birthday dad. Dudong. Good morning. Happy birthday. More birthday to come dong. Always happy lang kita pero yan eh. Di lang kita magpadaog sa mga problema nga maabot. Always prepare lang lagi dong. Baskog pero milawas. God bless always. Sana all na dagang birthday greetings. Happy birthday. Mama.